Hindi pa siyempre ta descansa el sentido del mga Mindanaon, como el ciudad de Zamboanga na asunto del bien disgustaw kita, nabutada del mga skalawag pulis para aki na Mindanao. Por causa kita aki ta precura estableci buen imahe, a mediante el mga asalto del mga terrorista grupo Abu Sayyaf y otros pa. Esperanzao mas de 200 mga pulis desde NCRPO o Luzon, el llega para aki na Mindanao, kaya andare ganya el presidente Rodrigo Duterte del pasaw semana alin ng Malacañang, y hablando, tiene kanila, el buta aki para na basilan. Tiene también asigun el ginda para na Police Regional Office 9, que no hay papijo número. Cuando uhi con este el concejal Rudy Bayot, número 1 concejal del Distrito 1 del Ciudad, él hace pasaplit con el gobierno que asigun este ba klase de disiplina, el tadali kita con aquellos tiene culpa na di aton ley. Punishment daw. Ay manda na sa buwang kay manda kinaminta na. Kutatiki confessional back. Si, ang punishment, firing squad, munting lupa, ese punishment. Pati na klase, hindi ka para abla manda-manda lang ng lugar. Kaya di siya sige talukuran, di pa manda lang ng lugar, perdón ya. Hindi mo. Lo mismo mga opisyales del Ciudad de Zamboanga desde alcalde, vicealcalde y congresistas de más temprano tasanggaya con el policía del PNP debutada del mga pulis Calawag aquí na rehiyon. Pero lo mismo el Regional Director del Police Regional Office 9, Chief Superintendent Billy Beltran de más temprano ya ablaya que mismo kita na rehiyon necesita también imbia mga pulis Calawag para na otro rehiyon como na NCR, como kambiyahan lang del mga Calawag pulis. Sentido del otro vivientes, debe era enfrenta cargo criminal también el mga pulis quien ta comete krimen y hindi hasta na kaso administratibo lang, ita pwede siyempre usa pa uniforme del PNP. Albert Luna, Dateline Zamboanga.